Shalom. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahatos tusude ruas dohot tamu namar minggu di tikion, suak songoni nang dihamu amanami inanami, na adong di bagasna ganup. Selamat beribadah mah dihita saluhutna. Atong tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 45 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Marulupulup maho jalan marlas ni roha ali borusion, ay idama naroma ahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martang yang mahita ali amanami jala debata nami nama dok mauliate do kami tuhosian nasar rohanami asa disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluaho kami sia dosa dohot hamatean hupangi do kami sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite todi parbadiai asa unang hurohan nami mida hamid meton nai urupi kami asalam kutada kami ibana raja naung roi si sobaon ni sadok jolma nadiliat portibion. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 43 ayat sada dohot ayat 2. Nang rodo
mangihon hamuma patik ni debata. Ima patik parjulu sah rodi patik pasapuluhon. Patik parjulu. Ahu dor Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi nasi di bagasan aek na di toru nitano, yanggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna. Aikona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onomari ma ulahamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Adina onomari do di topa debata, langit dot tano dot laut dot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapomu do natorasmu. Asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon. Unako mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hatan nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado pandok ni debata taringot tupatik nasapului, odo. Aku do Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo nasohatu dosan jala parimas. Siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon. Rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasugo roha diahu. Alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu. Akan namar holong ni roha diahu. Naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bar tu patik mi. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 122 ayat sada dohot ayat 2.
tatopoti madosata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di kami hala na dangolon, markitek ite anak kakolongan ni roham. Say asima roham di kami, akan na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubagasan rohan nami hasesan ni dosa nami lehon matu kami todim na badiai. Asa unang ganggu roha nami di asi ni roham, alai asa hot roha nami marka porseaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portidion. Asa hupasa tami diri nami tuho, gabi pilihan na mangolu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong na mangulu aku ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomo dorohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo dorohaku mida hamumula ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian buku de nomor 40 sada ayat sada dohot ayat tulu. Tabigema hatani debata turpuk biar mingguon iman atar surat di Rom 15 mamukasian ayat pitu sah rodi ayat 10 tolu. Rom 15 mamukasian ayat pitu sah rodi ayat 10 tolu. Tajahama namar sikak soren. Dibaheni masih jakona mahamu songon pajakon ni Kristus di kita bahen hasangapon ni debata.
Alai dipasangap akka si pilibeguido debata ala ni asi ni rohana. Songon naung tarsurat. Ala ni ido pujioku ho di tonga-tonga ni akka si pilibegu, jala edehonok kuma goarmu. Jala dina asing muse, puji kamu ma Tuhani, sude kamu akka si pilibegu, jala pujion ni saluhut akka bangso ma ibana. Alai gokma di basa-basahod debata napuna pakirimoni tu kamu, ragam ni halalas ni roha, dohot dame di bagasan kapursiaon, asalam sumuru kamu marpakirimon, pinargogoan ni todi parbadia. Ima sahatna, martua do aka natumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 700 sada, ayat sada dohot ayat tulu. Tahatidakom maha porsiaw tai, songon na hinatidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan natu mepalangit dotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi porbadia adorak soha bubuhan, ido tuhata, natumaon na bernit di panghuman ni silatus, namate tarpajal do ibana dihau pinarsilang, natuat tubanua toru dung ditanom, namulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamula sogot tutanoon, manguhumi kalak na mangolu dohot namate.
Ahu porsea ditodi parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dia tain nama dok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot nguluan na sorasuda. Amen. Tabigi matik ting di huriata. Horasma dihita saluhutna amanami doho inanami dohot yanakon nami napo sebulung saluhutna tahe hita na kebaktian di bagasan arianon jahahon nami ma warta di mingguon ima di minggu apen napawaton dohot topikna Immanuel Tuhan beserta kita. Tapahiuti mamang doina. Na parjolo 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado pada hari Selasa 21 Desember 21 Masohok Majolo. 3.1 pilihan nomor boho pada hari Jumat 24 Desember 2021 dalam ibadah malam Natal kita akan mengumpulkan persembahan nomor boho untuk keperluan STT atau Sekolah Pendeta HKBP Pusat. 3.2 pilihan nomor boho pada hari Sabtu 25 Desember 2021 dalam ibadah Natal Naparjolo kita akan mengumpulkan persembahan nomor boho untuk keperluan ulaun diakoni sosial atau caritas emergensi HKBP Pusat. Kemudian 5.1 berita kelahiran A. Pada hari Selasa 14 Desember 2021 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga F. Hutahayan, Ibu Boru Si Mamora, yang beralamat di Kampung Cempaka, Cimareme, masuk Wek 7. B. Pada hari Rabu 15 Desember 2021 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga E. Pasaribu, Ibu E. Hutapea, Boru Hutapea, yang beralamat di Cilamai Permai, masuk Wek 7. Ibu dan anak tersebut dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Baptisan Kudus atau Padidion Nabadia. Pada hari ini Minggu 19 Desember 2021 gereja kita akan melayani baptisan kudus atau Padidion Nabadia dalam ibadah Minggu siang ini kepada keluarga Bapak Bob, Ibu Raisa Boru Malau. 5.3 berita duka. A. Pada hari Kamis 16 Desember 2021 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Junior Togatorop, lahir 18 Juni 1957, tutup usia 64 tahun, nahi nabaluhon ni Ibu Dorniati Boru Siahaan, beralamat di Gang Marta nomor 39 RT 04 RW 01 pada Larang, masuk W6.
pada hari Sabtu 18 Desember 2021 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lowi Gajah Cimahi, dan gereja kita telah memberikan uang duka ataupun diakoni sosial huria. B. Pada hari Sabtu 18 Desember 2021 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Matin Boru Simamora. Gereja sempat memberikan pelayanan perjamuan kudus kepada almarhumah. Lahir 22 Juni 1964, tutup usia 57 tahun. Nahi nabaluhon ni Bapak Charles Silaban. Beralamat di Komplek Pasa RT 02 RW 02 Cikalong Wetan masuk W6. Dan tadi pagi pukul 8.00 WIB telah dilaksanakan ibadah minggu di rumah duka. Saat ini jenazah masih disemayamkan di rumah duka Dustira Cimahi. 5.4 Natal Seksi Perempuan. Natal Seksi Perempuan HKBP Jalan Lurah Cimahi akan dilaksanakan pada hari Rabu 22 Desember 2021 pukul 17.00 WIB. Dress code nuansa kuning dalam kurung bila ada. Bagi seluruh pengisi acara dapat mengikuti secara langsung di gereja, dan bagi jemaat yang tidak mengisi acara berhubung situasi yang masih PPKM diharapkan dapat mengikuti secara live streaming di rumah masing-masing. Diberitahukan kepada seluruh peserta Natal Seksi Perempuan yang turut serta mengisi acara akan diadakan gladi bersih pada hari tanggal Senin 20 Desember 2021 masuk pukul 17.00 WIB. Berhubung pentingnya acara tersebut, dimohon semua peserta dapat hadir dan tepat waktu. 5.5 Seksi Kesehatan. Pada hari Sabtu 25 Desember 2021 pada Natal pertama, melalui Seksi Kesehatan akan membagikan vitamin kepada jemaat dalam setiap kebaktian. 5.6 Pelayanan perjamuan kudus sakit menahun. Pada hari Jumat 24 Desember 2021, gereja kita akan mengadakan pelayanan perjamuan kudus bagi yang sakit menahun. Untuk itu, bagi jemaat yang ingin dilayani di rumah supaya menghubungi sintua webnya masing-masing. 5.7 Baptisan kudus atau Padidion Nabadia. Pada hari Minggu 26 Desember 2021, gereja kita akan memberikan pelayanan baptisan kudus atau Padidion Nabadia dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB dan siang pukul 10.30 WIB. Bagi orang tua yang anaknya akan mengikuti baptisan kudus agar mendaftarkan ke kantor gereja atau sintuawiknya masing-masing dan membawa fotokopi akte kelahiran. 5.8 Ibadah malam Natal. Dalam rangka menjaga protokol kesehatan maka gereja kita akan mengadakan perayaan malam Natal pada hari Rabu 24 Desember 2021 dengan 2 kali kebaktian. Kebaktian pertama pukul 15.00 WIB bahasa Indonesia dan kebaktian kedua pukul 19 WIB bahasa Batak. Sehubungan dengan itu, gereja kita melalui NHKBP akan mendata setiap jemaat yang akan mengikuti ibadah malam Natal. Pendataan terakhir hari ini Minggu 19 Desember 2021. Pendataan bukan merupakan registrasi. Dimohon kepada jemaat hadir lebih awal supaya mendapat tempat duduk di dalam gereja dan jemaat mengikuti jadwal yang sudah didaftar. 5.9 Perayaan Natal dan Perjamuan Kudus.
pada hari Sabtu 25 Desember 2021 adalah perayaan Natal yang pertama. Akan dilaksanakan dengan 2 kali ibadah, yaitu pukul 7.30 WIB bahasa Indonesia, siang pukul 10.30 WIB bahasa Batak, sekaligus perjamuan kudus dalam setiap ibadah. Apabila ada jemaat yang ingin melaksanakan perjamuan kudus di rumah ataupun live streaming, supaya memberitahukan kepada sintuawitnya masing-masing. 5.10 acara Natal keluarga. Pada hari Kamis 23 Desember 2021, masing-masing keluarga melaksanakan Natal keluarga pukul 20.00 WIB. Lembaran acara Natal keluarga telah tersedia di depan gereja, bahasa Batak dan bahasa Indonesia, agar setiap jemaat mengambilnya 1 eksemplar per keluarga dan diperbanyak sesuai dengan kebutuhannya. 5.11 sosialisasi program anggaran 2022. Menyambut anggaran 2022 dan program seksi dan kategorial, maka akan diadakan sosialisasi anggaran program seksi dan kategorial 2022 yang akan diadakan pada hari tanggal Selasa 21 Desember 2021 waktu pukul 18.00 WIB bertempat di Gedung Sekolah Minggu HKBP Jalan Lurah. Peserta 1. Ketua Sekretaris Bendahara kategorial Sekolah Minggu, remaja ataupun pendamping remaja, NHKBP, AMA, INA, dan lansia. 2. Seluruh guru PAK HKBP Jalan Lurah Cimahi. 3. Ketua Sekretaris Bendahara seksi yang ada di bawah naungan Dewan Diakonia dan Marturia. 4. Seluruh ketua Dewan. Diharapkan seluruh peserta dapat mengikutinya. Yang terakhir, 5.14 jadwal ibadah minggu. Tanggal 26 Desember, Minggu 26 Desember 2021, masuk pukul 7.30 WIB adalah WEK 1, 7, dan 8. Masuk pukul 10.30 WIB adalah WEK 2, 3, dan 5. Masuk 16.30 WIB, WEK 4, 6, dan 9. Songonima amang inang warta di Minggu Sadarion Mauliate Horasma. Maredehita sian bukede nomor 514 ayat sada dot udutna jala tapasaha ma peliata. Israel, nungangol-ngol
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramo tiaka tiatemuna. Dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhatta manami nanami nabosobulung saluhuk mahita namarpungu di gerejaon. Lausongoni manang dihamu akka manami inanami nabosobulung remaja sekolah minggu namar minggu di inganam munabe saunari hatani debata di minggu Adventus nabawapaton imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu pitu ayat 10 satu ayat 10 onom. Tajaha mar responsoria. Yesaya pitu ayat 10 satu ayat 10 onom. Akup ni didok Jahoba mamadok si Ahas songonon. Jadi ninna si Ahas ma dang olo aku mangido asaunang hujuni Jahoba. Dibaheni apala Tuhani sadiri ma mangaleo saratadda dihamu. Ida ma gabe-gabean ma sada na marbaju jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon na ma guarna Immanuel. Ay tagan so di boto dat dana hidup mambolok kunajat jala mamilit na denggan tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja hina biaram munai ima sahakna diamu akka manami dot inanami saluhut na mahita dong asa porsiaon di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Mauliate mata pasahat di Tuhatta ladung ngasahat tita saunari tu minggu Adventus na bawapaton lam jono na mahita tu hari olupolup na buluni ima perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus gabe si palua dihita naing tangkas jalalam takas pangaradeota di pajak konota di haroro ni Kristus tubuh di bagasan ngulutta. Haroro ni Kristus tubuh di bagasan rohatta. Jalodo luba-luba ni panurirang Yesaya maradopok kita sadarion. Marite hata dibaheni apala Tuhan isa diri mamangaleo sadatadda dihamu. Ida ma gabi-gabian masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarra Immanuel. Sebab itu Tuhan sendiri akan memberi tanda bagimu, satu pertanda bagimu. Seorang perempuan muda akan mengandung dan ia akan melahirkan anak dan diberi nama Immanuel. Tuhan beserta kita dongat tama debata asa marhite siani lam takas mian pangatusiota bahwa peristiwa Natal adalah sebuah peristiwa di mana Tuhan sendiri bertindak, di mana Tuhan sendiri berkarya. Tuhan turun tangan dan campur tangan atas kehidupan umat manusia. Mangalehon haluaon keselamatan naso pinangido ni jolmai dak tolap sabialani dosanai alai idama apala Tuhan isa diri
ia bertindak, ia berkarya, ia turun tangan dalam kekelaman hidup umat manusia. Arong go sadada danak pas di hari Natali rupani di kapartikian Natal danako nulaun na martiga-tiga kue bakpao. Tadamu do bakpao molori utanami do pau-pau innala dangi boto madok bakpao ate jualan bakpao. Anak ini pagi sebelum sekolah jualan bakpao. Botari nai muse di pangidang-idang kum bakpao no kue no bakpao ne mana martiga-tiga ala ni dangol ni parngoluon ala ni hacik ni hangoluan sadatiki borhak mai mana botari na martiga-tiga ngadi hutiba na biharajang ngaon hu digorai bakpao ne mana di tongah dala paju pang memana do danak alari Natal tiki jala tongos dari Natal sekolah minggu di hutanai mersiaru do danako mekele kelas rohana hut pajojor di dalani unang lupa non rohana ibana martiga-tiga do dang doho mar Natal manuhur baju pe so tolap ay ngamebelu makna jala marsahit muse. Saya diberi ibadah dana kollas rohana tu gereja imana baidang edakon tiga-tiga non. Wi tahe tabunai halakat tahe marpaju jorom mari gereja mamakke baju baru mengalak kuina tabu narohani mana tong alerak pola buhai asal malakku tiga-tiga konin rohana. Dang lakku sadari dang lakku huruang agudang bekui di jabu ni akazol maun dang nang budiar bisbe bak pawon kuenya tidak laku gabi lungum marwani dan akon haci nai dangol nai parir nai oddo si panganon nami si anoddo manuhori dahno mak nami hape solakku tiga-tiga onin narohana rupani neng manete mai luna tangis di hari Natali lungun nain narohana alani arsak ngirohana horoa tersuladit madat danakon tersuladit cuakna sabur masude tiga-tiga non itak kubibana holasada mana rapot mabaor tuaiki rupani arong disi aek-aek sadde maibana tangis daktar taus sabeiluna mereburan olah sada nama kuion di tangan na toy male dangal langok kutai tiga-tiga on ay hepeng nami don bay bohal manuar boras narwani dana konat tong nek mereburam melu na tangis angku kituan ini mana olah sada nama bak pawon na atong molosongoni sapala namar sapala kupangan namau si sada-sada ninna rohani bana merupani dialang mabak pawon tetapi karena kegetiran hati kepedihan dan kepiluan yang ia rasakan bakpao ini terasa pahit walaupun margula merah pahit irasai mana pahit nai nguluon mago purohanat tong tangis gabi songon namang gajal masih panganono diarwaruna dangolo bongot tu si wionna alani hacik ni pakilalana. Sepertinya kue itu mengganjal di tenggorokan karena kegetiran hidup dan kesusahan yang ia sedang alami. Dungi terbayang maibana mula maau tu jabuan non lisingan niomakku maau badanna mau ay masabur rage sude tiga-tiga ninna rohani dan akon dungi nang mulak maibana ilewati mana magareja ngamaredde di siak danak hu mamartopak nunga jupang mu sehari pestain alenggu ibana tangis do maniak ate-atena manal puhong gereja dungi
Roma dan akon itu rusma hubabua matuoma nama sabur sude tiga-tigai inna rohana rupani Roma mak na ibereng matong weh wah sama raiko nama huaro amangin na amang na waro na oma mulai lisiko piao lising mak nina sabur sude tiga-tigai tarhato tong mau mak non ipajono matu anak asian non ihaul mak dungi di lap diaju di dokma unang marsako unang tangso dang mahuai mulu aburpe sude rage sude dang diai horo na marga anakku haholongan ni rohaku ninna inong ngommo to anak ngon dihaul manak kon non rupani beta ma beta payas madirim ngahulop pada hosi panganon na tabo diari natalon asara mangak kita ninna baman no pasosoramu ninna mak nomatong dungi pasosoro madak danakon ida ma apala Tuhan isa diri mamangaleo sada tadda di hamu gabe-gabian masarana marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarra Immanuel ninna anak konoma rupani pasusoran nah halakina dua do unong ngene bebeluon dungi pakalak malilin mared de mana sida sonang ni halakina dua borngini bornginain marlas ni roha mana sida hamuak kamang dot tamuak kainang anggo pangarajumion nidak danaki lisingan na mau muruhan na mau ninna rohana hape rome nungai di haul songoni made bata di hari natali songoni matuhatai di hatu tubunai anggo hita mate mahita uhumon na mahita ngarage hita mardosa sude hita mangalao sipati ni debata sude hita mangulahon naso hinalomon ni rohani debata uhumon na mahita lisingan na mahita ninna hita tutuhatai hape Roma amatai Roma debatatta ketika Bapa berfirman maka lihatlah Tuhan sendiri yang akan memberi satu pertanda bagimu seorang perempuan muda akan mengandung dan ia akan melahirkan dan dia akan disebut Immanuel Tuhan beserta kita dongat tama debata songoni ma peristiwa Natalia kamang dot tamok kainang dang las rohatta las marohatta tutu manomu ari pesta na boloni ai aturan dari lisikiak kita di haul hita dungi di dokma anak haholongan ni rohaku aturan nahona upiak kita Roma debata di lehot di hita sadat tadda marhite hite hatu tubuh ni Kristusi gabe na tangis mekel ma na marsak marlas ni rohama na magopu rohana marulupulu ma di hari hatu tubuh ni Kristusi alanunga di lehon nama carikot di hita ima haluauni ima hamonangani karena Kristus yang walaupun Raja Ahas tidak mampu meminta dalam doanya kepada Allah karena ia tahu ia berdosa, karena ia tahu ia bersandar kepada kekuatan Asyur, karena ia tahu ia bersandar kekuatan dunia. Tak lupa mengidoninya, tetapi Yesaya berkata dalam pengharapan mesianis di Yesaya 7 ini, lihatlah satu pertanda akan diberikan bagimu. Jadi yang kau tuhatai di haul doita. Jadi yang kau inat tanak kening di payas ma las maroham. Mau parade di hosi panganon na tawin na hape sabur suderage rupanya teh. Jadi memang tuhatai dongat tama di hari Natalon. Tak songon pardonganon nizol marupani manang seperti hita tu anak kota molo matinggang anak kota marsipeda matinggang marsipeda rupani dungit ter tahalah putih mah dungit ter tapareso mah
Emang wo matinggang sa sipeda main na. Ji idi ho matinggang. Ngapa sipeda mi ninna. Sipeda itu suku danggelenge ji. Sipeda nodor pani. Dimuruki manusia anak kono. Makko tu dia no matam. Iturin to. Nasoy pakai horo percuma do lihat debatato ho dua si malolong. Tu saddo mau marroho na masjid. Tu anak kono kan. Itu ribadai do. Angko tu hatai daw. Ya do hita di perdosa utai. Manang songon amama do inata. Matinggang matong inata markareta. Ala kareta do yutane maddo sepeda motor. Kerbakin. Itu di telepon mamatay. Halo pak. Mawon. Merebu siya kareta. Ini dia. Pola buah kareta ina. Marua ramat to. Tor kareta suku ndang nggo suku ni ba manang naluka-luka do mangabar pa ni. Pola buah kareta ina. Erak pola buah kareta yaw pirak pola masasa do tikin na. Alaing lungruani na taon husuku Jawa sa kareta di suku na orang suku na. Ho pang babak ni butet. Hibat do bain. Mede boy tor kareta suku ko na nawaro roham taon na rohani na tamato. Ho beda. Tengah tu si ho moloho ngalunas so. Alang ko kareta kredit do bina dia. Uru arang lunas do kredit kareta. Jadi yang go inate ngalunas atong alang saya ada. Nah jadi on nama besotong gawe mago hitan nodang buhitan lunas nga siga inna matar pane. Jadi ita songoni dara molo matinggang anak kota natinggang nai maperjulo tahala putih. Unang maputar galas ijabu par ninna burut taman cipiring galas parina. Bahaya hena sui foto horo galas si lehon ni si ahadui si Obama nda api besi dia mungkin si Obama mangaleoni kan. On gelas berkenangan ini i balla songoni. Dang itor mau inang arong targores tanganmu ba idi nak ba perpecahnya on. Soto ngarong dah awas. Tarsiak tanganmu. Songoni iro si harus kan. Jalai do nama asa di hari Natalia kamang do tamu kenang. Terdapat tidak merdosa dang laus di peila Tuhani. Terdapat tidak dibagasa kahurangan. Terdapat tidak marsalah dang roh Tuhani madok laus mago ma laus mate ma uhumom ma ninna alayah do Tuhani. Lihatlah Tuhan sendiri memberi satu pertanda bagimu. Seorang perempuan akan mengandung Maria. Yang walaupun ia mengandung bukan atas eksistensi manusia. Bukan atas keinginan manusia. Udah nabu dari tema ni Natal na Posobulung dan remaja KBP Jalan Lurah. Bahwa kelahiran Kristus itu bukan sakap-sakap ni jolma. Not the will of a man. Tak sakat ni jolma. Dangalani si Joseph. Marsari pedo si Maria. Bukan juga sakap ni daging. Bukan keinginan daging. Nor the will of flesh. Bukan juga keinginan darah. The will of blood. Tetapi born, lahir karena Allah. Karena Roh Kudus. Karena karya Tuhan. Turut campur tangan. Turun tangan, berkarya, bertindak dalam kelemahan manusia. Sehingga Tuhan beserta kita. Dongatama debata. Pada momentum Natal, kelahiran Kristus akamang notama kainang. Sudehita, maka dimulailah fase di mana Tuhan yang dulu transenden, sekarang dia imanen. Yang dulu di tempat singgasana jauh, ia berada sangat begitu dekat. Yang dulu di tempat yang maha kudus, ia hadir di tempat yang maha hina, bahkan di kandang domba. Demi keselamatan umat manusia. Itulah Allah yang campur tangan dalam kenistaan manusia. Ala Nikolas dorohatta, dongatta dewata. Baik kok kamu mak dongatta. Molo alat namar dong abuado.
namardongan, dong aku dinina. Tuhan beserta dengan kita. Tuhan menjadi manusia. Tuhan berada di tengah-tengah kita. Maka ia menjadi sahabat. Tuhan menjadi sahabat manusia. Karena ia menjadi manusia. Di dalam kelahirannya di Bethlehem. 2000 tahun nasalpu. Alani kumarulupulu doi tagabi dongan ni dewata. Dongat tama. Dak songot pardongan ni Solomon. Tuhat tahun. Ibu tamu de nomor 210 sia. Isedo ale aleta. Nah. Ise male aleta na Solomu bai. Ale ale. Ima. Ya ale-ale ni Tuhan Yesus doh hita sude. Bayako kita ma ale-ale ni Tuhan Yesus. Bob lebih banyak bahasa Batak ya, sedikit-sedikit lah mengerti ya. Amang bapaknya Bob juga ngertos apa ora? Orang ngerti ya, sedikit-sedikit lah ya. Tapi tidak usah berkecil hati Bu. Ini walaupun orang Batak ada juga yang tidak mengerti nih bahasa Batak, hanya katanya. Kalau di sampingnya ketawa, apa dibilang pendeta itu? Katanya begitu, karena dia nggak ngerti. Tapi dia ikut saja senyum. Tapi dia tidak mengerti, tidak usah berkecil hati ya, karena bahasa Batak. Terima kasih memilih bahasa Batak. Inilah kebaktian bahasa Batak, bahasa daerah dari Toba di pembaptisan Alessandra Viola Sebastian. Hari ini diberi tanda, dan itu pun Bob, itu tanda bagi Viola. Tanda di mana ia dibaptis dalam nama Kristus, Kristus ada di dalam dia, dimateraikan di dalam Kristus, namanya tertulis dalam kitab kehidupan, maka Tuhan sendiri memberi tanda bagi Viola. Berbahagialah dia, karena dia diberi tanda oleh Tuhan dalam baptisan kudus hari ini. Ale parok, kamu coba buka di nomor 210 siai, ayat 2. Ha anggi dohoto dong. Na pero ko kamu ngai berarti ya, nak pola baik. Na ma ha anggi todong pinaribot dongan na pinardongan na merasa dongan na padongan dongaton na makilala dongan hape dongas sodongan binaidok jamitan emeritus pendeta Dr. Bonarda Bitupulu na Budari bulu so bulu do soban so soban musu so musu dongas sodongan adong ko pardongan ni jol masongoni do pardongan ni jol mon kadangkala kepentingan dia sahabatku karena dia bongkak gurang mau duran nonin gurang ngidongan niate gurang ngidongan na ini na HP na merasa dongan do ide ba ala na bongkak do hasu tonon si parhuam na marpeston apalah hami do peina HP so isena be so parhuana be lei ala bongkak hami do peina ala pugus takuta deina ala pugus so ngoni do sol momolo mardonga kan ala pugus nakpe apalah halaki do pe ise di dang edak kamu do pe ndak ngadawi sesiaram na itu sina ngodo sesiaram na ala bonggak buah parwam na peston apalah hami do pion buaro apalah hami onate hami so hami mai apalah so apalah itu stong apalah hami na so ngoni ma pardongan ni jol mate ayat tolu anggo Yesus sai di ingo do ale-ale nai anggo Yesus dak kita dikoni. Itu sebabnya dalam peribahasa disebut friends in need is friends indeed. Teman sesungguhnya teman yang hadir pada saat kita butuh, dan itulah Kristus. Saat kita membutuhkan keselamatan, saat kita membutuhkan pengorbanan, saat kita membutuhkan penebusan, disitulah Kristus hadir dalam
kegelapan kita, dalam kekelaman kita, dungi Roma ali-ali tai Yesus. Diarsa ni rohatta songo dana kinak kining na tangis di hari Natal. Gudang gojol mana tangis di hari Natal gudang. Banyak orang yang sedih. Karena itu Kristus datang dalam kegelapan hati umat manusia. Dinama gopui rohatta lani arsa ni rohai. Roma Kristus disi mangalehon hati uron. Alani lasma rohatta dak pigadan nari ngototna mau lupulu na buluni. Mau lihat mari tu hatta te boi hita tanggal 24 anak pi 2 hari lu jama hita dah 2 hari tamar minggu masih ada virus di tengah-tengah kita harus tetap waspada. Mari kita bersabar dulu menanti terbebasnya dunia dari pandemi ini. Saya di pasu-pasu tu hatta mai hita marningot ari pesta na buluni ido nata halunguton Tuhan beserta kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat madiho Tuhan di hari Minggu Adventus napa obat tonon marlas ni roha rohami nak pigudang akaarsak hamaolon di ngolunami di siroho Tuhan mangula manopot tami pasu-pasu mahuriam namarlas ni roha sadarion. Pasu-pasu ruas ni huriam manang di dia pinasida nama dohoni live streaming simpatisan HKBP Jalan Lurah para NN Robertman Tigor Huta Barat di dia pinasida letu hamaringan ramoti manasida songon pangaramotim dihami di permingguan nami sadarion. Pasu-pasu na ulang tahun kelahiran dari odok samingguan panjang umur dinasida ulang tahun pernikahan sadari odok samingguan berbahagia rumah tangga nasida li Tuhan. Pasu-pasu madak danak boru na pinalumehomu di keluarga Epa Saribu boru tapea iring-iring dak danaki hipas buru-buru magodang perguguin ang natorasna li Tuhan pagodang-godak kosa ali Tuhan mau liate madiho ala di palumeho kor nang dak danak boru di keluarga Freddy Hutahayan inang boru si Mamora ali Tuhan ala dirawat dono yang danaki di rumah sakit Siloam diagnosa niak ka dokter medis adong na kurang hipas di pamatangna Tuhan asima roham pasu-pasu ma sibutet jama topot tubilukna di rumah sakit Siloam Purwakarta asa hipas danaki ele Tuhan ibu-ibu rumah gudang ai ido na hualungut tok kami mangalehon hahipasod di bana sapala naung di palumehoko di lehoko dan akieli Tuhan pasu-pasu maibana pergugui nang akaubat tangan di dokter na macam maibana asi maroham asa tunggok kelas ni rohanami majalo dinggan ni basam pasu-pasu ali Tuhan putri Alexandra Viola Sebastian yang dibaptis hari ini. Biarlah Tuhan ia bertumbuh baik dan sehat, bersukacita senantiasa dan orang tuanya Bob dan Raisa Tuhan beri bimbingan, tuntunan untuk merawat titipan Tuhan bagi keluarganya dan Tuhan tambahkan sukacita hagabeon bagi keluarga Bob dan Raisa dan juga ada opungnya di sini dari kedua belah pihak orang tua dari Bob dan orang tua dari Raisa. Tuhan berkati panjang umur senantiasa bersukacita bersama dengan cucu yang Tuhan titipkan dan hari ini diberi tanda materai menjadi anak Kristus, anak Tuhan dalam baptisan kudus itu. Pasu-pasu ale Tuhan nang ruas ni huriam namarsak keluarga J togatorop borusiahan inanami na mabalu. Songoni keluarga C silaban borusi Mamora amanami na mabalu. Tuhan saya parrohai maka na mabalui asa benget rohana sida jala sude maka na mabalu ni huriam tupahi jala pargogoi hut parrohai asa toktong goklas ni rohana sida di bagasan lomo ni roham apuli tukoli nasida jala pasu-pasu sudia kapino parna asa gabi apul-apul lele Tuhan di nasida dia kangulu nasida dia karina nengro. Pasu-pasu keluarga si tinja buru Gultom, Aruan buru si Barani,
naung marhasawot anak do boru nasida gabi keluarga hinalomoni roham pasu-pasu lenni urupang gabian inanami si roham Tuhan sai gohi nasida do tai pason nang lasni roha dia kaulau do ngulu nasida ho matoktong mamasu-masu manupahi nasida Andre si mangunsong yanak konni huriami sailam tabai di bana lasni roha tu akarina neng ro ramoti jala pasu-pasu lonna songoni menang keluarga pelum bantobing ale Tuhan boru aritonang tabai hai pasod di nasida tu pahi ngulu nasida sai toktong pasiko di nasida lasni roha tu akarina neng ro mauliate madiho Tuhan jonok matikina jakkonon nami ma ari hatu tu bumi di bagasan ngulu nami sai pa ajari mahami para dehon rohanami bain inganan ni hatubuan ni poso-poso ima Yesusi marsinodang di bagasan rohanami mangapuli hami di arsak nami mapergugui hok kami di hagalion nami jalapat yurhod dalan nami asa gabi ale-ale na sumurong di hadapan ni Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marit de mahitahut papungu pilihan. Sombara jani ada meoni
Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, kita akan melaksanakan baptisan kudus. Kita pakai nyanyian bahasa Batak, tapi acara baptisan dalam bahasa Indonesia. Maret de Mahita nomor 140 nomor saya 2. Nanti orang tua yang membawa anak dibaptis maju ke altar. Oh Yesus nang berdiri dopo somo saromang mangaligi hun manjalo Mari kita berdoa. Bapa di sorga, kami datang membawa anak ini ke hadapan-Mu. Kasihanilah dan terimalah dia menjadi anak-Mu. Berkati dan kuatkan dia dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudara yang membawa anaknya untuk dibaptis hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah segala bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Kan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka. Sebab orang seperti itulah yang mempunyai kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka untuk memberkati mereka. Karena itu bersama-sama orang tua berdua, ikrarkanlah iman kepercayaan kita di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaat. Amin. Apakah saudara menghendaki agar anak-anak ini dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Maka berikanlah jawabanmu. Apakah saudara bersedia membimbing anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Maka berilah jawabanmu. Apakah saudara bersedia menyuruh anak ini ke gereja, membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan, agar dia menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Maka berilah jawabanmu. Jika demikian, marilah kita menyerahkan dia kepada Tuhan melalui baptisan kudus.
Alessandra Viola Sebastian. Aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa kita, Tuhan yang memelihara engkau di dalam kamu memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus Tuhan kami telah menyerahkan anak ini kepadamu dan Engkau telah menerima dia menjadi anak-Mu melalui baptisan kudus ini. Ia menjadi warga jemaat Kristen di dunia dan menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Curahkan kasih-Mu kepada orang tuanya. Kuatkan mereka mendidik anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar dia bersama-sama kami mewarisi kehidupan yang kekal. Amin. Silakan duduk. Demikian acara pembaptisan kudus hari ini. Mari kita bernyanyi dari buku Ende nomor 147 ayat 5 dan 6. Ayat 6 kita bangkit berdiri. Tatangiak kono piliata liai di batama nami na di benua gijang horo haron salu seleleon na ding gaddo nasau libasa na mauliutus pasata mi masian na leon mitu kami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na ucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asau parhasia kami pilihanon pati bulo karajaon muri tonga-tongane huriam do di portivion uhai marohanami marite todim asalam hutad dahami gurang di sileon-leon mitu kami salam girgir kami madok menglihat itu ho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan de bata manami para siroha hasangapon hamulia do puji-pujian madi horo di saleling-lelengna mau liate maroha nami di hoalani asiro tolong ni roham ai disuruh ho anakmu nasasadai asa malua naginong gomammu siat dosa nabi namarlas ni roha dohamin waing di bagasak kaserepon ni roha marningot haroro ni nakmu dot hapa patarna tu liat portibion ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na mangului pinuji mahoalani asini roham ala dipatutoru ho dirim gabe saur ho tu hami jol manalea asa malua kana pinilik musiat dosa nabi marlas ni roha dohamin waing jala mauliate roha nami marningot harorom mangebati hami sai topot mahuriam jala pature mai ban ingananmu bongoti marohanami perbadiai jala patiur masaluh nai marite sodang ni barita nauli asa hubas hami pai mahon ari harorom nasangapi sai pasu-pasu mana manggonggomi hami do saluh raja halak Kristen sai sodangi jala pasu-pasu masaluh padita guru situ evangelis dot akana pature-ture hon namar sahid asa margogo nasida mangaramoti huriam sai sungguli mahami Tuhan woni rohana tutu apuli makana marsak urupi mana targogo do namar sahid sai patiur ma akan halaho mate asa torang rohana manopot hasonangani sai topok madongan namina di bagasan hahulomon pabistar mabarita nauli tunasida asalam tabba akan aporsea do napasangapon ho diari harorom nasangapi amin ali amanamina di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajonmu sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songonna di Banua Gijang lehon matu hami sadariok kangolua siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa nilongan namar dosa tu hami unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor hon madamena tutodim amin. Selamat hari Minggu madita saluna. Maulate madito hatta salam tabe Adventus yakai perhalado pengiring musik dan song leader juga jalur production multimedia HKBP Jalalurah. Adam dope pilihan gerakan 1000 di teras Takamang dotamu kainang di bagasan Lasniro tapasahat tu gerakan 1000 dana pensiun HKBP Jalalurah. Selamat juga